tangan Swiss Army. Jam tangan ini sangat kecil bentuknya. Ini Swiss punya, jadi sangat handal. Desainnya yang sangat klasik ya. Stripnya juga kecil, tapi suka. Kita lihat belakangnya, Swiss original Army. Tahan air sampai kedalaman 30 meter di bawah air. Desainnya sangat klasik. Cewek bisa, cowok pun bisa ini. Sangat halus, sangat detail. Kondisi masih sangat bagus, rapi. Masih berfungsi dengan normal. Jangan lupa ya, yang pernah punya jam jenis ini komen bagaimana keadaannya saat ini, atau masih terawat dengan baik, atau mungkin sudah tahu, nggak tahu di mana rimbanya. Sayang sekali ya kalau sudah tidak ada. Ini sangat bagus, materialnya juga sangat keren, padat, detail. Ini kalau dijual berapa ya guys ya, masih laku berapa ya, kondisi original. Oke ya, sekian dulu sedikit informasi tentang jam Swiss Army. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ke sahabat Indonesia Tempo dulu.